Nĩ saa 7 sya mũthenya, saa sya ũkwata kĩvuĩo kya maũvoo kwa ũliku. Na aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala nĩkũmbanĩisye, ĩndĩ no kwa nzĩa ya ũkuvĩ. President William Ruto nĩwavingũa rasmi masindano ma Safari Rally mwakanĩ ũũ kĩsionĩ kya Naivasha. Maseneta ma ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩmaumaala kĩkalonĩ mainyungunyĩsya ĩtambya ya spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi kũlea ũkũlyo woo wa kũmũsiĩa minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Moses Kuria kũvika mbee wa Senate kũsũngĩa makũlyo. Ĩseso ya katatũ ya ũthĩnzi wa mĩĩ ĩla ĩnavukũiwe kĩthekanĩ kya Shakahola kaũndĩnĩ ya Kilifi yĩkwatw'e kwambĩĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na maovisaa ma volisi kuma kaũndĩnĩ ya Kilifi nĩmakwata kĩlo 730 sya vangi, na ila syĩ na lato wa kĩmanza kya silingi milioni 21.9. Ithyĩ nithyĩ ene mbaĩ. Kĩvuĩo. Maũvoo onthe nĩnaũthokya ngũmanyĩthye nye nĩtawa Augustine Kioko Wambua. President William Ruto nĩwavingũa rasmi masindano ma Safari Rally mwakanĩ ũũ kĩsionĩ kya Naivasha. Aatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa mathaũ Ababu Namwamba, President Ruto nĩwakũsĩĩe kwambĩĩw'a kwa mathaũ aa ala makonetye mateleva 33. Amwe ma mateleva aa ala mekonetye nthĩnĩ wa mathaũ aa nĩ asindi ma mwaka wa 2021 na mwakanĩ wa 2022, Kalle Rovanperä na Sebastian Ogier, onthe maitũmĩa ngalĩ mũthemba wa Toyota. Angĩ nĩ vamwe na Thierry Neuville, Ott Tänak, vala Akenya ala me nthĩnĩ wa mathaũ aa nĩ vamwe na Karan Patel, Jeremiah Wahome, Evans Nzioka na Josiah Kariuki, vala mbikĩo ii ĩseso yĩĩ ya mbee ya masindano ĩĩ nĩyavikĩĩa na kũthela. Maseneta ma ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩmaumaalũka kĩkalonĩ kya mbunge ya Senate mainyungunyĩsya ĩtambya ya spika wa mbunge ya Senate Jeff Amason Kingi kũlea ũkũlyo woo wa kũmũsiĩa minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Moses Kuria kũvika mbee wa Senate kũsũngĩa makũlyo ala mamwĩkũmbĩlĩte nthĩnĩ wa mũvĩa wake kumana na ũkũlyo ũla wĩ mbee wa mbunge kũmũweta kwĩthĩwa ataĩlĩte kwĩthĩwa aikwatĩĩa mwanya o na ũmwe wa kĩsilikalĩ. Ũkũlyo ũũ ũvikiw'e mbee wa mbunge ya Senate nĩ seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna ĩũlũ wa Kuria kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa ĩshirika ya Nation Media Group. O na ũu wĩ o vo, spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi nĩwaweta kana Edwin Sifuna ndanathatya ũkũlyo ĩũlũ wa Moses Kuria ũndũ vaĩlĩte kwĩanana na mĩao. Sifuna athatya ũkũlyo ũũ mbee wa Senate ayenda spika wa mbunge ndakamwĩtĩkĩlye Moses Kuria kũkũlw'a maũkũlyo nĩ mbunge ya Senate ĩiweta kana na atũmĩa mwanya ũsu kwĩvetangĩa isanga syake ila imwĩkũmbĩlĩte. Kwĩanana na Edwin Sifuna nĩ kana Kuria ndaĩlĩte kũvika mbee wa maseneta mbika ĩla ũkũlyo wake ũkavikĩĩa na kũneenanĩw'a. Vala ũkũlyo wa seneta ũũ wa Ilovi Edwin Sifuna wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua. Vala o kavindanĩ kau ũkũlyo ũũ woo wa kũnũwa metho na waleanwa naw'o kwa mĩtũkĩ nĩ anyanyae ma maseneta matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate Aaron Cheruiyot. Nzama yĩ mwanya na ĩla yanyuviwe nĩ President William Ruto kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa ikw'ũ sya kũmakya kĩthekanĩ kya Shakahola kaũntĩnĩ ya Kilifi nĩendee kũkwata mawoni ma ndongoi sya makanisa na ene ianda kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, nzama ĩno na ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Askofu Mark Kariuki nĩnatambũkie kaũntĩnĩ ya Bungoma, vala ĩnendie silikalĩ kũũngamya kũmatũla mũtĩ makanisa onthe kumana na ũtavany'a ũtekũeleeka wa mũndũ ũmwe vaa nthĩ ya Kenya, ũla nĩ Paul Mackenzie. O na ũu wĩ o vo, ũneeni wake nĩũnaatĩĩiwe kwa mĩtũkĩ nĩ ndongoi sya makanisa itongoew'e nĩ Askofu Ignatius Wanjala, ũla ũtũngĩie mũvea President William Ruto kwa kũsakũa nzama ĩno, ĩla ũkũweta ta ĩkwĩthĩwa ĩitila makanisa ala ma ũw'o vaa nthĩ ya Kenya. Ĩseso ya katatũ ya ũthĩnzi wa mĩĩ ĩla ĩnavukũiwe kĩthekanĩ kya Shakahola kaũntĩnĩ ya Kilifi yĩkwatiwe kwambĩĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũthĩnzi mũnene wa silikalĩ Johnson Odwaro nĩwaweta kana mĩĩ 93 nĩnavukũiwe nthĩnĩ wa ĩvinda ya mĩthenya 10 mĩvĩtu. Tũlilikane kana ĩseso ya ũvukũi wa mĩĩ nĩnongamiwe kwĩ Wakatano kyumwanĩ kĩvĩtu, kenda kwathũkĩa mwanya wa ũthĩnzi wa mĩĩ ĩno kũtwaĩw'a. Kũvikĩa oyu, ũtalo wa andũ ala maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kĩthekanĩ kĩĩ kya Shakahola nũvikĩtye andũ 333. Nake mũtavany'a ũtekũeleeka Paul Mackenzie ekwatiwe kũvikw'a myakonĩ ya koti wa Shanzu kaũntĩnĩ ya Mombasa, vala koti ũsu wĩkwatiwe kumya ũtwi wa kana Mackenzie na esilw'a angĩ nĩmekwendewa kũsiĩa kolokolonĩ ĩtina wa kũvikw'a kotinĩ kavinda kwa kavinda na kũlea kũvingũa ĩkoani yake kana kũlekw'a kwa nzĩa ya mbondi. Lilikana ũendee na kwĩthukĩĩsya kĩvĩo kya maũvoo kuma mĩtambonĩ ya Kameme ka NFM, woni wa Mũkamba. Ekali ma Malili ĩla yĩ sub-location ya Kawelu sub-kaũndĩnĩ ya Mũtomo Kĩtui kya Ĩtheo kaũndĩnĩ ya Kĩtui nĩmakũlya silikalĩ ya kaũndĩ ĩĩ vamwe na silikalĩ nene ĩmalilikane na kũmanyaĩĩkĩsya lĩu wa ũtethyo kumana na nzaa mbyũ ĩla ĩendee na kũmevũĩla. Maineena na kĩvuĩo kya maũvoo, ene nthĩ aa nĩmawete kĩsio kĩĩ kĩineekwata ngetha mbĩanu kumana na mbua nini ĩla ĩnavikĩie na kua. O ĩngĩ nĩmakũlya kĩĩo kyoo kĩvikĩe na kwĩw'ĩka nĩ kana maeke kũnyamaa. Vaa nĩvo ene. Kĩvuĩo. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisaa ma volisi kuma kaũndĩnĩ ya Kilifi nĩmakwata kilo 731 sya vangi, na ila syĩ na lato wa kĩmanza kya silingi milioni 21.9. Kwĩanana na mũnene wa maovisaa ma volisi kĩsionĩ kĩu George Mandolio, nĩ kana maovisaa ma volisi makwatie maũvoo kana vangi ũũ wĩvithĩtwe nthĩnĩ wa mawĩkalo mana mbee wa maovisaa ma volisi kũtwaĩsya mũsako woo na kũkwata vangi ũũ, vala kavindanĩ kau mũndũũme ũmwe kana wĩkĩiwe mbĩnĩ kwa oyu nũvikĩtw'e kotinĩ, kũu koti wĩivatha ĩvinda mbeange ya kũtwaĩsya ũkunĩkĩli. O na ũu wĩ o vo, mĩtokaa ĩla ĩkũwetwa kana nĩkwia vangi ũũ nĩendee na kũsyĩmanwa nayo, vala kwĩanana na OCPD George Mandolio, nĩ kana vangi ũũ wĩvanĩwe kũthoow'a nthĩnĩ wa isio sya Mtwapa. Mũndũũme ũmwe nĩwasikatwa nthĩnĩ wa koti wa Mombasa kwa mavĩtyo ma kũmũnyamasya kĩ-mwĩĩ na kũmũvukya mũndũ mũka ũmwe ũla ũkũwetwa ta wĩna thĩna wa kũvovwa na kĩlĩko. Malako Okindo akũnĩie mũndũ mũka ũũ kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ, na vala mũndũ mũka ũũ ũkũwetwa ta wĩna ũkũũ wa myaka 20, kuma kĩsionĩ kya Changamwe, kaũndĩnĩ ya Mombasa. Mũndũũme ewetwa kũmũtetheesya mũndũ mũka ũũ kĩko kya kĩnyamũ matukũ 5 mweinĩ wa 6 mwakanĩ ũũ, e mbee wa mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Mwatako. Okindo nĩwaleana na mavĩtyo make na kũlikwa kwa nzĩa ya mbondi ya kĩmanza kya silingi 300,000. Ũendee na kwĩthukĩĩsya kĩvuĩo kya maũvoo kuma mĩtambonĩ ya Kameme ka Ene FM Woni wa Mũkamba, na mbee wa kũkĩla mesanĩ ya maũvoo, eka ngũsamĩthye amwe katĩ wa maũvoo ala naũsomea, ĩndĩ no kwa nzĩa ya ũkuvĩ. President William Ruto nĩwavingũa rasmi masindano ma Safari Rally mwakanĩ ũũ kĩsionĩ kya Naivasha. Maseneta ma ngwatanĩo ya Azimio OKA nĩmaumaala kĩkalonĩ kya mbunge ya Seneti mainyungunyĩsya ĩtambya ya spika wa mbunge ya Seneti Amason Kingi kũlea ũkũlyo woo wa kũmũsiĩa minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Moses Kuria kũvika mbee wa Seneti kũsũngĩa makũlyo mbeange. Ĩseso ya katatũ ya ũthĩnzi wa mĩĩ ĩla ĩnavukuiwe kĩthekanĩ kya Shakahola kaũndĩnĩ ya Kilifi yĩkwatiwe kwambĩĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na maovisaa ma volisi kuma kaũndĩnĩ ya Kilifi nĩmakwata kilo 731 sya vangi, na ila syĩ na lato wa kĩmanza kya silingi milioni 21.9. Mũthya wa kĩvuĩo kya maũvoo kwa ũliku mwendo wa saa 7 nĩ kũendeea wĩthukĩĩsya mũseo wa kĩlungu kĩla kĩatĩĩe kya Ndunda Show. Wĩ nake The Ukambani Reggae Master Timo Rasta. Nye nĩtawa Augustine Kioko wa Mbua.